Un serpent s'élançant du tronc creux d'un vieux chêne, dort de son noir venin sur l'aigle ami des dieux. Le noble oiseau s'abaisse et sa sœur hautaine a bientôt châtié le reptile odieux. La bête, qui tordait ses anneaux avec gloire, son tour est blessé au flanc et le bec d'or. Le roi des airs, tout rouge encore de sa victoire, déchire en vain tronçons son adversaire mort. Ayant bien satisfait ses vengeances sublimes, et bien rassasié son aille de sang vermeil, l'aigle alors jette loin ses dépouilles opimes, et, l'aile ouverte au vent, vole vers le soleil.